ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਫੈਕਟਸ ਨੇ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ। ਨਿਰਸੰਦੇਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਚਰਚਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕਦੋਂ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ ਵੀ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕੀ ਬਿਹਤਰੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਉਸ ਦੀ ਕੋਈ ਆਸ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਯਾਦ ਰਹੇ ਦੋਵੇਂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਨੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਭਾਰਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਮਿਲੀਅਨਸ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਥਾਈ ਜਾਂ ਅਸਥਾਈ ਤੌਰ 'ਤੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਸ਼ਾਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਤਕਰੀਬਨ 40% ਜਿਹੜਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਭਾਰਤ ਤੋਂ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਕਈ ਦਫਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਵਾਪਸ ਭਾਰਤ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹਨ, ਕਈ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਹੀ ਆਸ਼ਾਨਾ, ਇੱਕ ਨੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਕ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲਈ ਹੋਈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋਹਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਨਿਰਸੰਦੇਹ OCI ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਰਾਹਤ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਸਬਾਬਾ, ਪਰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਲੋਕ OCI ਲੈਂਦੇ ਨੇ? ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਧਾਰਾਵਾਹਿਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀਜ਼ਾ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਆ ਆਸ਼ਾਨਾ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲਓ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ 3 ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਮਤਲਬ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ, ਔਰ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੀਆਂ ਦੀ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਇਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਕਿਸੇ ਘਰ ਦਾ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿੱਥੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 1 ਜਾਂ 2 ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਜੀ, ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਪਾਰੀ ਵਰਗ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਸਾਧਨ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੰਗ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਮੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਟ ਇਜ਼ ਅਫੈਕਟਿੰਗ ਨਾਟ ਜਸਟ ਦ ਪੀਪਲ ਹੂ ਗੋ ਦੇਅਰ, ਬਟ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜ਼ਨੈਸਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੈ ਰਿਹਾ। बिल्कुल। इसके साथ साथ दीदी एक और जिस तरह से हमने फॉलोवर के बातें बताई है पहले भी कि ऑपोजिशन लीडर ये कह रहा है, हमारे CTV एक मेन स्ट्रीम मीडिया जिसे कि खबरें बड़े पसंद किया जाता है। Poliver says Trudeau soared India relations, side seeks aggression towards envoy. Conservative leader Pierre Poliver is blaming Prime Minister Justin Trudeau for a diplomatic chill with India, saying Ottawa needs a professional relationship with the government of Indian Prime Minister Narendra Modi. Trudeau announced in the House of Commons last month that Canadian intelligence services are investigating credible information about a potential link between India's government and the killing of Sikh leader Hardeep Singh Nijjar in British Columbia. It's fine to have our disagreements and to hold each other accountable, but we have to have a professional relationship with the Indian government, Poliver told the media. Poliver also blamed Trudeau for aggression shown to Indian diplomats at public events. So Trudeau को ये सारी बातें सुनना अपने खुद के opposition से, this is what the opposition thinks about Justin Trudeau, कि he could have had a better relationship with the Indian Prime Minister Narendra Modi. Just credible information about a potential link between India's government and the killing of Sikh leader Hardeep Singh Nijjar in British Columbia is not enough. That's what Pierre Poliver says, the conservative leader. अब अगर इस बात को देखा जाए, then people are thinking why Trudeau did that. What was the reason for Justin Trudeau to do that? इसके कई सवाल पैदा होते हैं और लोग बड़े अग्रेसिवली ये सवाल पूछ रहे हैं, क्योंकि जिन लोगों के लिंक्स है between Canada and India, they don't want to see this kind of situation between the two governments. ਬਿਲਕੁਲ ਸਵਾਲ ਉਦੋਂ ਵੀ ਉੱਠਿਆ ਸੀ ਆਸ਼ਾ ਨਾ, ਵੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸ ਸਬੂਤ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰੋ। ਜ਼ਾਹਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਰੀਜ਼ਨ ਬਿਹਾਈਂਡ ਇਟ? ਔਰ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ
ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਆਈਆਂ ਸਨ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਹੈ ਸਬੂਤ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਸੋ ਦੈਟ ਵੀ ਵੁੱਡ ਨੋ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਜੋੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈ ਅਸ਼ਨ, ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਮਝਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਨੂੰ ਥ੍ਰੈਟ ਕਰਨਾ, ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾੜਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਹਾਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਅਗਰ ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਉਸ ਦੇ ਮਿਹਣੋ ਮਿਹਣੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗਰੈਸ਼ਨ ਸ਼ੋ ਕਰਨਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਵਿਪਰੀਤ ਵਿਚਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਗਟਾਉਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਪਰ ਅਗਰੈਸ਼ਨ ਸ਼ੋ ਕਰਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰੈਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਆਪਣੇ ਜਵਾਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਝਿੜਕੀ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਉਹਦਾ ਘੁੱਟ ਕੇ ਦੱਬ ਕੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਫੜ ਸਕਦੇ। ਯੂ ਕੈਨ ਨਾਟ ਡੂ ਦੈਟ। ਯੈਸ। ਤੇ ਫਿਰ ਬਗਾਨੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਆ ਉਹਦੇ ਇਮੈਜਿਨ ਇਹ ਕਰੋ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਹੋਵੇ, ਆਪਣਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਆ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਆ ਉਹ ਕਿਤੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਲਾਫਤ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਕਰਨ। ਕੈਨ ਵੀ ਟੋਲਰੇਟ ਦੈਟ? That's not a civil behavior. That's not proper behavior. We'll be right back after a quick commercial break. ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਲਈ, ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਕਰਾਉਣ ਲਈ, ਵਧੀਆ ਡੀਲਸ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ 604 449 4444 604 449 3333। ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਸ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰੀ ਵੈਜੀ ਪੀਜ਼ਾ ਤੇ ਕਰੀ ਹਾਊਸ 100% ਪਿਓਰ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਪੀਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਸਵਾਦ ਮਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 597 1110, ਯੂਨਿਟ ਨੰਬਰ 106 8077 ਕਿੰਗ ਜੋਰਜ ਬੁਲੇਵਾਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਅਦਰਕ ਧਨੀਆ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟਾਈਲ ਪੀਜ਼ਾ, ਫਰਾਈਆਂ ਵਾਲਾ ਪੀਜ਼ਾ, ਫ੍ਰੈਂਚ ਵੈਟ ਬ੍ਰੈਡ ਪੀਜ਼ਾ, ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਸੁਪਰੀਮ ਅਦਰਕ ਧਨੀਆ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟਾਈਲ ਪੀਜ਼ਾ, 3 ਲਾਰਜ ਪੀਜ਼ੇ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਤਾਂ 1 ਮੀਡੀਅਮ ਚੀਜ਼ ਪੀਜ਼ਾ ਬਿਲਕੁਲ ਲਓ ਜੀ ਫ੍ਰੀ। ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਦੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹਫਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰੀ ਵੈਜੀ ਪੀਜ਼ਾ ਐਂਡ ਕਰੀ ਹਾਊਸ 604-593-1110। ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਤੇ ਰਾਤੀ ਲੱਗੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਰਿਫਲੈਕਸ਼ਨ ਬੈਂਕਟ ਹਾਲ ਤੇ ਨਾਰੇ। Reflection Banquet and Convention Center, new and best hall in Surrey. Modern, elegant, top class, big patios के साथ, best food, lots of variety. You want to give the best to your guests? Party book करो Reflection Banquet and Convention Center ते 604-618-5114 6638-152 A Street, Surrey. Reflection Banquet and Convention Center. ਓਹੋ ਰਾਤ ਦੇ 2 ਵੱਜ ਗਏ, ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਢਿੱਡ 'ਚ ਚੂਹੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ। ਚੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਿਲਾ ਪਿਲਾ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਪਾਇਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ 24 ਆਵਰ ਖੁੱਲ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰੌਂਠਿਆਂ ਦਾ ਬਣੋ ਆਨੰਦ। ਬਾਕੀ 24 ਘੰਟੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੰਦੂਰੀ, ਵੈਜ, ਨਾਨ ਵੈਜ ਖਾਣੇ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਓ। 604-596-1990। ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਬਿੱਟੂ ਲਈ ਗੋਟ ਮੀਟ ਵੀ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ। ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਪਾਰਟ ਤੇ 100 ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਦੀ ਕੇਟਰਿੰਗ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਤੰਦੂਰ ਲਾ ਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਹੀ ਕਰੋ ਕੇਟਰਿੰਗ ਬੁੱਕ 604-518-7444 ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ। Plan Insurance ਕੋਲੋਂ ਲੋ ਲਾਈਫ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਤੇ ਸੁਪਰ ਵੀਜ਼ਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੀਆਂ ਬੈਸਟ ਆਪਸ਼ਨਸ। ਇੱਕ ਕਲੇਮ ਆਉਣ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੈਪ ਬਾय ਸਟੈਪ ਗਾਈਡ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਜਾਂ ਸੁਪਰ ਵੀਜ਼ਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦਾ ਕੋਟ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਦੇ ਏਜ ਟੈਕਸ ਕਰੋ 604-363-2200 ਤੇ ਇਹ ਮਿੰਟਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਜਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਕੋਟ ਭੇਜ ਦੇਣਗੇ। ABC ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਨਾਲ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਸਹੀ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪਲਾਨ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰੋ ਪਲਾਨ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਅਮਰਿੰਦਰ ਨੱਡਾ ਨੂੰ 604-363-2200 604-363-2200 or visit planinsurance.ca। ਘਰ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਘਰ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਫਾਈਨ ਪ੍ਰਿੰਟਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਸਮਝਣਾ ਅਤਿਅੰਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਰੀਅਲਟਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਘਰ ਵੇਚਣ ਦਾ ਮਨ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂ ਘਰ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਹੀ ਤੇ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਸਲਾਹ ਦੇ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰੋ 30 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਰੱਖਣ ਵਾਲੀ ਰੀਅਲਟਰ ਕੁਲਜੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ।
SRS Panorama Realty 604-767-9992 604 767 9992 ਕੁਲਜੀਤ ਕੌਰ। ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ PR ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਈਡੀਆ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਵਨੀਤ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 597 1119 ਤੇ। BC ਦੇ ਵਿੱਚ PNP ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਸਕੈਚੁਅਨ ਦੇ ਵਿੱਚ SINP ਦੇ ਲਈ ਗਾਈਡੈਂਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਫਾਈਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ, ਮੈਰਿਜ, LMIA ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਓਨਰ ਆਪਰੇਟਰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਕੇਅਰ ਗਿਵਰ ਨੈਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਆਈਡੀਆ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਸਰੀ ਕਲੋਨਾ ਤੇ ਰਜ਼ਾਈਨਾ ਵਿਖੇ ਨੇ। ਸਰੀ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਯਾਰਕ ਸੈਂਟਰ ਵਿਖੇ ਯੂਨਿਟ ਨੰਬਰ 2097928 ਸਟਰੀਟ 604-597-1119 ਆਈਡੀਆ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ। ਘਰ ਦਾ ਪਲਾਨ ਤੇ ਬਣ ਗਿਆ, ਟੂਟੀਆਂ ਤੇ ਟੱਬ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈਣੇ ਆ ਸ਼ੇਰਿਆ? ਸਰਦਾਰ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ੋਰੂਮ ਹੈ HD ਪ੍ਰੋਡਕਟ। ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ। ਕਮਾ ਓਏ ਫੋਨ 604 231 9592। ਹੁਣੇ ਲਓ ਸਰਦਾਰ 604 231 9592। ਆਪਣੇ ਡ੍ਰੀਮ ਹਾਊਸ ਵਿੱਚ ਬਾਥਰੂਮ ਅਤੇ ਕਿਚਨ ਦੀ ਯੂਨੀਕ ਲੁੱਕ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਗੇੜਾ HTA ਦੇ ਸ਼ੋਰੂਮ ਸਿੰਪਸਨ ਅਤੇ ਬ੍ਰਿਜਪੋਰਟ ਦੇ ਕਾਰਨਰ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰੋ। ਕਾਲ HTA 604-231-9592। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਸਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲੇ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਲਈ ਨਿਊ ਵਰਲਡ ਕੈਨੇਡਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਜੀਤ ਬਾਸੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 572 4000। ਇਹ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਤੇ ICCRC ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਔਰ 2011 ਤੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਹਰ ਮਸਲੇ ਦੇ ਲਈ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 575 8000, ਯੂਨਿਟ ਨੰਬਰ 403 83 18 120 ਸਟਰੀਟ ਸਰੀ, ਜਾਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ www.newworldcanada.ca। ਮੀਡੀਆ ਵੇਜ਼ ਦੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਸੀ ਸੰਬੰਧ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟੈਸਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਸ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਨਿਰਸੰਦੇਹ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਪਾਰਿਆ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਉਸ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਜ਼ਾਹਰਾ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਚਰਚੇ ਨੇ ਲਿਖਤੀ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਔਰ ਪਿਕਚਰਾਂ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਕਿ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਲੋਕ 14 ਘੰਟੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਕਾਰਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਪਰ ਜਾਣ ਦਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਸਬੱਬ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ ਔਰ ਯਾਦ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਾਤਾਂ ਬਾਰੇ ਬੇਅੰਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਨੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅਗਾਂਹ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਫੇਸ ਇਟ ਕਿ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਜਿਹੜਾ ਢਾਂਚਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰਾ ਮੁਲਕ ਸਿੱਧੇ ਜਾਂ ਅਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਮੂਲ ਜਿਹੜੇ ਨਾਗਰਿਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰਦਾ। ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇਹ ਇੱਕ ਇਹੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਿਨਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁ ਨਸਲੀ ਸਮਾਜ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੁਰਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਆਸ਼ਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਈ ਥਾਂ ਦੀ ਠੀਕਰੀ ਆ। ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤ ਥਾਂ ਦੀ ਠੀਕਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੀ ਪਤਾ ਕਿੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਰੌਂ ਚੱਲਣਾ ਜੀ। ਤੇ ਅਕਸਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਡੱਡੂਆਂ ਦੀ ਪਸੇਰੀ ਆ ਕਦੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। ਯਾਰ ਕੈਨੇਡਾ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬਹੁ ਨਸਲੀ ਵਰਗ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਲੋਕ ਸੰਪੰਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਗੱਡ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਮਸਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਅਗਾਊਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਇੱਕ ਰਿਐਲਿਟੀ ਹੈ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਭਵਿੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਸਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਅਸਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫੇਸ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਹੈਪਨਸ। ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕਈ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਫੇਰੈਂਸਿਸ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਇੰਟਰਫੇਰੈਂਸ ਆ, ਹੋਰ ਇੱਕ ਦੋ ਮੁਲਕਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰਦਾ ਤੇ ਭਾਰਤ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਫੇਰੈਂਸ ਆ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਿੰਦੇ ਲੋਕ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਠੀਕ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਲੜਾਈ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨੇ ਪਾਤੀ ਜਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਪਾੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਜੇ ਫਾਰਮੂਲਾ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਆਸਾਨ ਸਮਝਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤੀਜਾ ਰਲਿਆ ਕੰਮ ਗਲਿਆ। ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਰਨ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਅਤੇ ਅਧਿਕਾਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਵਰਤੋਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ,
ਪਰ ਉਹ ਵਰਤੋਂ ਦੀ ਇੱਕ ਹੱਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਹੱਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੁਤਾਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਉਹਦੀ ਜਸਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਲਤ ਜਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਔਰ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰਦੇ। ਇਹਨੂੰ ਕਤਿੱਤਵਾਜੀਆਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸਰਲ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਕੈਨੇਡਾ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਸੰਬੰਧ ਨੇ ਉਹ ਇਸੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਸੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਆ। ਜੇ ਸਰਲ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋਈ, ਲੈ ਭਾਰਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਐਵੇਂ ਵੀਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਮੈਂ ਜੀ ਹਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਭਾਈ ਹਟ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਣਾ ਮਾਰਦੇ ਹੋ, ਜਦੋਂ ਹਟਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਵਾਰੀ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਭੁਲੇਖੇ ਨਾਲ ਲਲਕਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਲਲਕਾਰੇ ਦਾ ਮਾਨਾ ਫਿਰ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੀ ਲੈਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਖੁਦ ਆਮ ਇੱਕ ਨਾਗਰਿਕ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਮੂਹਰੇ ਦੀ ਤੂੰ ਲਲਕਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਲੰਘਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਚੂੜੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਈਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਔਰ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਅਸਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਲੀਡਰਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਜਿਹੜਾ ਸੁਲਝਾਅ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਵਰਤਾਵ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। जी दीदी, वैसे काफ़ी लोग इस बात को भी जानना चाहते हैं कि डिप्लोमेट्स के जाने के बाद व्हाट इज़ द सिचुएशन, जी क्या हो क्या रहा है, व्हाट आर वी गोना बी लुकिंग इनटू। जी तो हमारे जो मीडिया है, कनाडा का जो मीडिया है, उनकी तरफ से एज डिप्लोमेट्स लीव इंडिया, कनाडा हॉल्स इन पर्सन सर्विसेज एट इट्स कॉन्सुलेट्स। जी सो जो एक ये स्टोरी कहा जा रहा है, ये बातें बताया जा रहा है कि इंडिया वालों ने सारे दफ्तर बंद कर दिए, वीज़ास नहीं दे रहे। तो आप सुनो जी कि कनाडा ने क्या करना। Ottawa has suspended in-person services as its consulates in India after the federal government pulled 41 diplomats out of the country. The halt comes as tensions between India and Canada continue to spur after Prime Minister Justin Trudeau said last month that Canadian intelligence services and credible evidence that agents of the Indian government may have been involved in the killing of Hardeep Singh Nijjar. The Canadian Sikh advocate was gunned down outside the Gurdwara in Surrey in June. The Consulates General of Canada in Bengaluru, Chandigarh and Mumbai are temporarily suspending in-person operations. You can obtain consular assistance and further consular information from the High Commission of Canada in New Delhi, the Canadian government said on its international.gc.ca website on Friday. Consular services in person remain available at the High Commission of Canada in New Delhi. Foreign Affairs Minister Melanie Joly said the government has evacuated 41 diplomats from India after New Delhi formally conveyed its plans to Ottawa to strip their diplomatic immunity from them and their 42 family members by Friday. Now just 21 of its diplomats remain in the country. The safety of Canadians. Joly said the stripping of immunity would put their personal safety at risk. The safety of Canadians and our diplomats is always my top concern. Given the implications of India's actions on the safety of our diplomats, she told reporters in Ottawa. Joly added Canada would not retaliate in kind, nothing, that doing so would be contrary to international law. She later said India's actions were unreasonable. There is no reason under international law that would justify a country's withdrawal of diplomatic immunity in this way overnight, said, and that includes the Vienna Convention, Joly said in French. This is why I'm saying that it sets a precedent. New Delhi has publicly called a parity in the number of diplomats each country is hosting amid the row. According to the High Commission of India's website, New Delhi has 12 diplomats at the High Commission in Ottawa, part of the 19 listed as having some from a diplomatic status across the country. That is, among 60 total staff working at the High Commission and consulates, not all of whom hold diplomatic status. India's foreign ministry said in a statement Friday it rejects any attempts to portray the implementation of parity as a violation of international norms.
the state of our bilateral relations, the much higher number of Canadian diplomats in India, and their continued interference in our internal affairs warrant a parity in mutual diplomatic presence in New Delhi and Ottawa, it said. We have been engaged with the Canadian side on this over the last month in order to work out the details and modalities of its implementation. It added that its actions are fully consistent with Article 11.1 of the Vienna Convention on the Diplomatic Relations, which states that host nations can require that the size of a mission be kept within limits considered by it to be reasonable and normal. In the absence of an agreement between two nations, India's statement did not mention the removal of diplomatic immunity, as Jolie reported. Trudeau said Friday that India's move to revoke diplomatic immunity should be concerning to all countries. The Indian government is making it unbelievably difficult for life as usual to continue for millions of people in India and in Canada. And they're doing it by contravening very basic principles of diplomacy, he said. This is something that should concern everyone, but it's something that has me very concerned for the well-being and happiness of millions of Canadians who trace their origins to the Indian subcontinent. U.S. State Department spokesperson Matthew Miller said in a statement the United States was deeply concerned by the Canadian diplomat's departure. Resolving differences requires diplomatics on the grounds, Miller said. We have urged the Indian government not to insist upon a reduction in Canada's diplomatic presence and to cooperate in the ongoing Canadian investigation. The British Foreign Ministry also said it does not agree with India's actions, according to a spokesperson's statement. Immigration Minister Mark Miller said Thursday that the staff reduction at the immigration offices in India will have an impact on the processing of temporary and permanent resident applications. The lower number of staff will have short-term and I believe medium-term as well, he said. Clients might see that their applications take longer to process and other questions take longer to answer. Miller stressed, however, that Canada remained committed to welcoming Indians into the country despite New Delhi's actions. Nijjar 45 was a Sikh leader who advocated for the Khalistani movement. India had said Nijjar, who was born in India, had links to terrorism, an allegation Nijjar denied. India has claimed Canada has become a safe haven for terrorists and has suspended visa services in Canada. Ottawa has not retaliated in kind of that. India also previously expelled a senior Canadian diplomat after Canada expelled a senior Indian diplomat. टिट फॉर टैट तो बाद ਇਸ ਦੀ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੇ ਠੰਡ ਪਏਗੀ ਹਾਂਜੀ ਥੋੜਾ ਪਿੱਛੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਕਦਮ ਹਟਾ ਕੇ ਸੋਚੋ ਵਿਚਾਰੋ ਤੂੰ ਆਹ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਹ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਆਹ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਆਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੋਂ ਗਾਹਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾਟ ਹੈਪਨਸ ਨੈਕਸਟ ਹਾਂਜੀ ਨੈਕਸਟ ਦੇ ਬੜੇ ਸੁਲਝੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਇਹ ਕੰਸਰਨ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਬੰਦੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਸਮਝਦਾਰ ਕਿੰਨੇ ਹੈ ਦੋਵੇਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਜਨਤਕ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗਏ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਘੇਰ ਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸੀ ਔਰ ਜੇ ਕਿਤੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰ ਉੱਲਾ ਇੰਨੀ ਕੁ ਤਾਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਯਾਦ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੈਨੇਡਾ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਵਾਕ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਇਟਸ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਇਟ ਸ਼ੋਜ਼ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹੋਏ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਜਾਂ ਧਮਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦੇਣੀ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗੀ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਖਰਾਬ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਟਸ ਅ ਲੈਸਨ ਟੂ ਲਰਨ ਇਹ ਕੋਈ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਬਾੜਾ ਹੈ ਵੀ ਪਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਘੇਰ ਲਿਆ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ this is not the right way to do it. Bilkul, let's take a quick commercial break.
ਬਿਰਿਆਨੀ ਗੋਟ ਕੜਾਈ ਵੀ ਖੱਕਾ ਗੱਗਾ ਖੱਕਾ ਘਰ ਪਾਪਾ ਆਪਾਂ ਘਰ ਕਦੋਂ ਲਵਾਂਗੇ? ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਾ ਹੈ? ਉਹ ਪੁੱਤਰਾ ਹੁਣ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ। ਮੈਂ ਪਲੈਨਟ ਗਰੁੱਪ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦੇ ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਢੁੱਡੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਵਧੀਆ ਡੀਲ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਗੇ। ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਅਤੇ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸਿਰਦਰਦੀ ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ 15 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਪਾਸ ਲੈਂਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 1600 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2100 ਸਕੁਅਰ ਫੁੱਟ ਬਣੇ ਟਾਊਨ ਹੋਮ ਵੀਲ ਚੇਅਰ ਐਕਸੈਸਿਬਲ ਹਨ। ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਵੇਟਰ ਵੀ ਲਗਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫਰਸਟ ਟਾਈਮ ਹੋਮ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਅੱਜ ਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ। ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਸਟ ਡੀਲ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਢੁੱਡੀਕੇ 6047168570 604 716 8570। ਹਾਊਸ ਵਾਰਮਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਿਗਾਹ ਘਰ ਦੇ ਬਲਾਈਂਡਸ ਵਾਲੀ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਇਹ ਘਰ ਦੀ ਸਜਾਵਟ ਗ੍ਰੇਟ ਬਲਾਈਂਡਸ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ। ਗ੍ਰੇਟ ਬਲਾਈਂਡ ਤੇ ਮਾਡਰਨ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇਖਣ ਤੇ ਖਰੀਦਣ ਦੇ ਲਈ ਇਕਲੌਤੇ ਸ਼ੋਰੂਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਯੂਰ ਨੰਬਰ 14 13478 78th ਐਵਨਿਊ 6045037007 ਤੇ ਕਰੋ ਕਾਲ। ਗ੍ਰੇਟ ਬਲਾਈਂਡਸ ਦੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲੇ ਸ਼ੋਰੂਮ ਦਾ ਪਤਾ 3705 ਅਵਰਨ ਵੇ ਅਵਰਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ 2533217007 ਜਾਂ greatblindscanada.com ਤੇ ਕਰੋ ਵਿਜ਼ਿਟ। ਘਰ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੋ ਪਰਦਾ ਗ੍ਰੇਟ ਬਲਾਈਂਡਸ ਤੋਂ ਹੀ ਲਵਾਓ। ਮੀਟ ਦੀ ਵੈਰਾਈਟੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਇੱਕ ਹੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਣਾ ਗੱਚਾ ਮੀਟ ਸ਼ਾਪ ਤੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਕਿ ਫਰੈਸ਼ ਤੇ ਮੈਰੀਨੇਟਡ ਮੀਟ ਦੀ ਵੱਡੀ ਵੈਰਾਈਟੀ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨਸ ਲਈ ਵੈਜੀ ਪਨੀਰ ਟਿੱਕਾ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਆਈਟਮਸ ਨੇ। ਗੱਚਾ ਮੀਟ ਸ਼ਾਪ ਦੀਆਂ 18 ਲੋਕੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਜਾਓ। ਪਾਰਟੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਵੀਕਐਂਡ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਇਕੱਠ ਹੈ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੀਟ ਖਰੀਦਣਾ ਜਾਓ 18 ਲੋਕੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਨੇੜੇ ਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਪਤਾ ਜਾਣਨ ਦੇ ਲਈ ਗੱਚਾ ਮੀਟ ਸ਼ਾਪ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਗੱਚਾ ਮੀਟ ਸ਼ਾਪ। ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਰਨੀਚਰ ਨਵੀਂ ਥਾਂ ਤੇ ਖੁੱਲ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਘਰ ਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਰਨੀਚਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਆ। ਲੈ ਗੋਲੀ ਕਿਹਦੀ ਤੇ ਗਹਿਣੇ ਕਿਹਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾਓ ਚਿੰਤਾ ਮੁਕਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨਪਸੰਦ ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਰਨੀਚਰ ਹੁਣ ਸਰੀ ਦੇ ਗੜ੍ਹ 12743 80th ਐਵਨਿਊ ਨਵੀਂ ਥਾਂ ਤੇ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਰਨੀਚਰ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਮਿਸਟਰ ਔਰ ਮਿਸਿਸ ਸੂਰੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 6045725553। ਡਾਇਰੈਕਟ ਫਰਨੀਚਰ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਖਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੌਲਟ, ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਸੌਲਟ, ਥੈਫਟ, ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਆਫੈਂਸਸ ਤੇ ਹੋਰ ਬੜੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਗਊਮਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਚਾਲਬਾਜ਼ ਲੋਕ ਸਾਊ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫਸਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਚਾਰजेस ਲਗਵਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਚਾਰजेस ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਵਕੀਲ ਜੋ 4 ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ BC, ਅਲਬਰਟਾ, ਮੈਨੀਟੋਬਾ, ਓਨਟਾਰੀਓ ਵਿੱਚ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਕੇਸਸ ਜਿੱਤੇ ਹਨ, ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਲਾਇਰ ਗਗਨ ਨਾਹਲ। ਅੱਜ ਹੀ ਕਰੋ ਕਾਲ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੇਸ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹਰ ਵਕੀਲ ਗਗਨ ਨਾਹਲ ਨੂੰ 604 527 4769 6625 A ਸਟਰੀਟ ਸਰੀ। For all criminal charges, call Gagan Nahal 604-527-4769. ਮੀਡੀਆ ਵੇਜ਼ ਦੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸੰਬੰਧਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟੈਸਟ ਰਿਪੋਰਟ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹੋਰ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਣਸੁਖਾਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਣਸੁਖਾਵੇਂ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸੀ ਵਖਰੇਵਾਂ ਹੈ ਸੋਚ ਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੋ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਗਾੜ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਵਿਗੜਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਅਗਰ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਨਾ ਸੰਭਾਲੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਗੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਾਲ ਖੜਨ ਵਾਲੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਆ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਇਟਸ ਅ ਪਰਫੈਕਟ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅੱਜ ਤਾਂ ਅਜੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਖਾਵੇਂ ਸੰਬੰਧ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਛੇਤੀ ਬਹਾਲ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਮੇਜ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪਸੰਦ ਮੁਲਕ ਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਪੰਗਾ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਮੁਲਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭਾਵੇਂ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਮੁਖੀ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਡੋਰਮੈਟ ਹੀ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਵਾਈ ਵੀ ਆਰ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ, ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ
ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਪੁਖਤਾ ਜਿਹੜੇ ਕਦਮ ਲੈਂਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪ ਖੁਦ ਲੀਡ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨਿਰਸੰਦੇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬੇਅੰਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪੱਖ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਖਿਆਲ ਨੇ ਉਹ ਸਾਂਝੇ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਸਪਸ਼ਟ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਠੀਕ ਆ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਸ ਤਲਖੀ ਆਈ, ਉੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਸੁਰ ਕੱਢ ਦਿੰਦਾ, ਨਹੀਂ ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਚੁੱਪ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਵਾਈ ਨਾਟ? ਇਸ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਗੁਆਂਢੀ, ਜਿਹਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵਧੀਆ ਰੋਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ? बिल्कुल दीदी, कई सवाल पैदा हो रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, इट्स CNN चैनल 18 न्यूज़। सुनते हैं इसको। Abhijit, do you think the next course of action for India would be to continue to shine that light on these elements in Canada and look at the FATF actions on Canada, as some reports suggest India may be willing to do? Yes, I think there are a lot of options left right now. I don't think we've exercised those options. Because remember, one of the very cryptic remarks that the foreign minister made, which Pinakda also alluded to, is the political interference. I'm sure that the diplomats are being tailed, their conversations with secessionist elements in India are being recorded. And remember, some of it is actually aiding and abetting direct criminal activity. There is gun running that happens in Punjab. There is drug smuggling that happens in Punjab. And you know crime is fungible. One kind of crime always leads to another kind of crime. So I'm waiting to see what that evidence is. For what my own sources tell me is there is a significant overlap between Canadian political contacts and criminal activity out here more than Khalistan. I think for the local audience, Khalistan will be talked up because that's easier to understand. But I think the real juice will be in where Canadian diplomats here are essentially meeting drug runners and drug and gun runners. Before we get Dean back, and we're continuing to try to do that, Pinak Ranjan Chakrabarti, the question that I also have for you, and question that many may be asking, that giving it to the Trudeau administration that seems to be particularly, you know, grinding an axe against India, or maybe caught in its own web of political interlocutions, is separate. But India should not, of course, go down a path where this relationship, which is an ally relationship, gets destroyed to a point of no return. Where do you see this ending? Do you see that the relationship will fundamentally change once this administration is no longer in power? Or do you believe that this is the worst that we've ever seen, and it could become worse from here? Well, firstly, I think the opposition leader in Canada has already called out Prime Minister Trudeau, saying that he's the wrecker-in-chief in terms of our relationship is concerned. I do see this thing finally behind us in the forthcoming future. Perhaps after Justin Trudeau loses the next election and we have a new government. That is one benchmark that can be done. And all the difficulties and the pain that is being caused to various people on both sides. And I think Canadian voters must be also thinking that what kind of a prime minister we have who's wrecked this relationship by his actions. So I think they might then want to vote him out, because that could also be something that one can anticipate. Okay. And as far as Indian students are concerned, of course, they go to Canada in large numbers, because Canada has a open immigration policies, etc. And it's a place where students want to go and study. But there are many other places. I think people can go to other places. Already some people are thinking of other destinations. And so Canada is not the only one. So I think, yes, there will be some impact. But I think ultimately we will have to go back to normal in terms of our relationship, because it's an important relationship. No, absolutely, hopefully. Just because of one administration in a diplomatic relationship like this should not be wrecked, although there is, of course, troubling history as far as diplomacy between India and Canada is concerned. Abhijit, final comments from you as well. What is the larger message you think India has managed to give to the world at large, not just to Canada,
about how to treat India? When when Pinaki Da was referring to the last time we asked for Talvinder Singh Parmar, do you know Justin Trudeau's father's excuse for not sending Parmar over? It was that the Queen isn't your head of state and therefore we can't send him over. Now remember, we aren't the India of 1982. We don't have a balance of payments crisis. Our economy is doing very well. And Canada isn't what it was. Remember, in those days, they were supplying us with nuclear material for the Atoms for Peace program and the CANDU reactors and things like that. They had significant leverage on us. Today, we're not there. Canada just doesn't have that kind of leverage on us. I think there's a huge hangover in thinking that the India-Canada relationship of 2023 hasn't moved past 1982-83 when Pierre Trudeau was Prime Minister and Indira Gandhi was Prime Minister here. I think there's a sort of a mental attitude shift required in Ottawa, and they need to get past it. We also need to remember that Pierre is probably not going to be, Pierre Poilievre isn't going to be much better. Because remember, Tim Uppal is one of his right-hand men in Parliament and possibly going to be a minister, is just as Khalistani, if not more so, than people like Jagmeet Singh and the thugs in Trudeau's party. So, I don't think this is going anywhere irrespective of government change. The problem, of course, is that Melanie and her boss are particularly incompetent as diplomats go, but the fellow's never really held a job. He's been a drama teacher and a bouncer. You can't expect more from them. All right, I'll leave it on that note. Unfortunately, That was the latest from CNN 18 regarding India and Canada. Didi, they have mentioned about it, and a lot of people are actually wanting to know. India may take Canada to FATF for inaction on terror funding. Or hardening its stance against Canada, India is exploring options to approach the Financial Action Task Force over Ottawa's inaction against terror funding operations on its soil, despite New Delhi having shared credible and clinching evidence with its up-team Times. India is planning to share a closure of the old and new evidence with the Paris-based watchdog, which oversees the implementation of legal, regulatory, and operational measures to combat money laundering and terror financing. The Sunday Guardian has learned from diplomatic sources here. Canada acquiescing to India's demand to reduce its diplomatic strength by 41 is not enough, as India's key concern is about funding and shielding of Khalistanis on Canadian soil. A source said, adding diplomats, security and probe agency officials have been asked to collect relevant evidence to the shared with the FATF. The core issue in India's relationship with Canada is the safe space that terrorists and criminal elements have secured in the country. This recent statement from Ministry of External Affairs MEA spokesperson Arindam Bagchi is enough to highlight India's major concern and priority in the ties between New Delhi and Ottawa. With Canada seeking to divert the focus from the core issues of Khalistani elements having a free run on its soil, India has no other option but to report Prime Minister Justin Trudeau's inaction against pro-Khalistani elements in the country to FATF. India is therefore planning to collect evidence of terror funding and financing emanating from Canada and present it to FATF, a person aware of the development. According to diplomatic officials here, the Trudeau government is trying to divert the attention of the global community from the core issue of terror activities by accusing India of escalation and violating the Vienna Convention regarding Canadian diplomatic presence. In fact, India immediately rejected Canada's allegations, explaining its position powerfully. At the same time, the Indian government decided to ensure that the core issue of terror funding on Canadian soil is not relegated to the background. India has already come down heavily on Canada for providing safe haven to terrorists amid soaring of diplomatic relations between New Delhi and Ottawa over the killing of Khalistani terrorist Hardeep Singh Nijjar. The MEA spokesman said the larger issue was that of terrorism, terror funding and safe havens being provided to terrorists aboard. Terrorism is being funded and supported by our western neighbor Pakistan
but the issue of safe havens and places to operate are being provided abroad, including Canada, Bagchi said. Now the Indian government wants the focus to be shifted back to this core issue. Officials have been asked to raise it at every appropriate forum, including FATF. In this context, evidence shared with Canada in the past will matter, a source said. Recently, in an interview with the news channel, former Director General of the National Investigation Agency had revealed that the agency shared multiple inputs about Khalistani militants on Canadian soil with Ottawa, but there was no action by the Trudeau government. Officials say the Canadian government never helped India whenever New Delhi tried to deport or extradite any terrorist or militant from Canada. This is also another fact that needs to be shared with the FATF. An official added the NIA on September 20th revealed details of 43 people associated with terror gangster network having links to Canada amid strained diplomatic ties between the two countries. Now Canada will be asked to take action against them if any of them are present on its soil, said officials here. India wants the Canadian government not to provide safe haven to terrorists and take action against those who are facing terrorism charges or send them here to face charges. India would mount pressure on FATF to be tough on Canada in the background of all these details, a source said. In fact, Justin Trudeau is frustrated after being criticized for not being able to share specific information that India repeatedly sought on its allegations linking India to the killing of Khalistani terrorist Hardeep Singh Nijjar. So he's using the diplomatic issues to divert attention from this. Well, his government accused India of flouting the Vienna Convention in withdrawing diplomatic immunity from 41 Canadian diplomats. India rejected it, saying no international norm was violated, seeking parity in the mutual diplomatic presence in New Delhi and Ottawa. We reject any attempt to portray the implementation of parity as a violation of international norms, the MEA said, countering Canada's charge. We have been the statement of the Government of Canada on October 19th regarding Canadian diplomatic presence in India, the state of our bilateral relations, the much higher number of Canadian diplomats in India, and their continued interference in our internal affairs warrant a parity in mutual diplomatic presence in New Delhi and Ottawa. We have been engaged with the Canadian side on this over the last month in order to work out the details and modalities of its implementation. Our actions in implementing this parity is fully consistent with Article 11.1 of the Vienna Convention on Diplomatic Relations, which states the following: in the absence of specific agreement as to the size of the mission, the receiving state may require that the size of a mission be kept within limits considered by it to be reasonable and normal. Mission be kept within limits considered by it to be reasonable and normal, having regard to circumstances and conditions in the receiving state and to the needs of the particular mission, the ME statement read. So that is it for the latest development of India and Canada. Stay tuned with Media Waves. We'll get you more in the coming programs. आज के इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए थैंक यू सो मच। प्रोग्राम ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਂ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਲਈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।